Bereke versin, aslarına bereke versin, aslarına adalık versin, aslarına amanlık versin, dengelerine sağlık versin. Amin. Sol жүргенде қайда жүрсең де аман жүр. Сырылдаған сара жолмен қыдыратасың. Сол басында. Дендерің сау болып, өзің сияқты кішілерге қамқор болып, үлкендерді сыйлап, ата-анаңды сыйлап бірінші. Еліңді сыйлап, келгеніңде батыл. Ақыл-ойың мықты болсын. Жетемдеген арманға жетіңдер. Hayırlı dostlarınız olsun, ülkenin azamatlarınız olsun, balçaklarınız bol olsun, atalarınız sağ olsun. Mektepte yaşlılığınızı bekleyesiniz, ülkenin azamat olur. Vatanımızın azamatları olur, yerimizi koruyacak azamatlar olur. Allah'ın